Sorumutu líder nasionál Xanana Gusmão no Ramos Horta, hamutuk ho komunidade suku Tutuluru, postu administrativu Alas, munisípiu Manufahi semana ne'e, la hanesan ho sorumutu baibain. Tanba bainhira to'o iha suku refere, Xanana ho Horta simu matak-malirin husi lia-na'in uma lisan Mauleik. Aleinde ne'e, ba líder nasionál na'in-rua ne'e mós, lia-na'in sira konta istória no aprezenta sasán lulik iha uma lisan refere. Romeu Gonçalves nu'udar lia-na'in uma lisan Mauleik hatete, sasán lulik hirak ne'e tenke aprezenta duni ba líder na'in-rua, tanba Xanana ho Horta hanesan aman ba nasaun ida-ne'e. Nia futar ulun ho futar kbas. Ne'ebé lulik ne'ebé iha, ami la helik la taka, ami hasaran ba ita-boot na'in-rua, tanba ami-nia aman boot mós mak ne'e, maun boot mós mak ne'e. Kokoreik iha rai Timor. Iha durante 24 anos, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Nia kokoreik iha du'ut laran ai-laran, hodi liberta rai, ita-boot. Kokoreik iha nasaun ba nasaun, hodi hetan vitória iha 1999. Iha suku Tutuluru, Xanana hamutuk ho Horta vizita mós fatin ne'ebé uluk saudozu Francisco Xavier do Amaral hetan kapturasaun. Entretantu, Xanana ho Horta mós kontinua distribui nesesidade bázika ba maluk Bitlac, inklui ema ho defisiénsia iha suku refere. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.